Introducing Instacash, your newest and convenient mobile wallet in Eswatini. With Instacash, you can send and receive money using your cell phone, buy electricity, airtime for any mobile network, and make payments for goods and services. T's and C's apply. Register with Instacash for free today at an Instacash agent nearest to you or visit our one-stop service center at the Swazi Plaza in Baban. Instacash, in your hands. For less than the price of a loaf of bread from as little as 11 emalangeni per month, you can get yourself funeral cover of up to 50,000 emalangeni. Give us a call today or send us a text on WhatsApp. Kuhlele masandla amahle ngelesihlanu, kwaba kuhle ke kuhlangana lapha ke Eswatini TV, sihlanganiswa ke ngito tindzaba takusihlwa. Lendawo tifula ke kulindo kwehla kwamasuku naye Zama wakanzimanze. Sitawuvele ke singene kuto tindzaba mukeli ngekuthi ke sicale nganayi lesitsandza kuyithola lethi ke umhlonishwa Ndunankulu Cleopas Dlamini uthi umsebenzi wekubekwa kwamengameli welive leKenya kanye newase-Angola ube impumelelo lenkulu njengoba baholi labaningi base-Afrika babesekele labo mengameli lababili. Ndunankulu ke bekakhuluma eKing Mswati III International Airport eSikhuphe ngemuva kwekufika kwakhe kuleli. Ke umbiko ke usasebhodveni usaphekwa utawuthi ke nasewulungile bese ke siyakwetfulela wona ke. Kumikisa lusito kubantu kungafezeka ngekuthi ematiko lehlukene ahulumende netinhlangano letingekho ngephansi kwahulumende asebente ngekubambisana. Lokhu-ke kuvetwe ngilobambe kuba nguNdunankulu Themba Masuku lapho bekuvalwa khona umhlangano wabomabhalane labakhulu bematiko lahlukene ahulumende nalabaqhamuka etinhlanganweni letingekho ngephansi kwahulumende. Lo mhlangano ke uthethe emalanga lamathathu ehhotela laseSpiki. Kulo mhlangano bekukhulunyiswa tindzaba tekutsi ematiko angabambisana njani ekufukuleni umnotfo welive nekuletsa lusito loluphutfumako esiveni kulandzela kwekutsi umnotfo welive utsikameteke kule minyaka lemibili nencenye leyendlulile kulesikhatsi semkhuhlane we-COVID-19. Lobambe kuba nguNdunankulu Themba Masuku utsi uyetsemba kwekutsi bomabhalane nalabaphethe tinhlangotsi tsite etinhlanganweni letitimele batawudlala indzima lebande kuletseni emasu nebuciko kute hulumende aletse lusito lolufanele esiveni. I want to be quick to say that the considerable investment that has been made during these last few days has empowered you to do your job effectively and efficiently. This therefore implies that there is an expectation that you as principal secretaries and heads of department will apply a more intentional approach to strategic leadership and management in ensuring that we steer the ship in the right direction of transforming the public service towards excellence in service delivery. Umqondisi we-Institute of Development Management Dr. Ndiphethe Mabila utsi bangulenhlangano batimisele kubambisa uhulumende kuto tonke timo labhekana nato kute aletse lusito loluphutfumako esiveni. Trainer bo-PS sibite i-team lethi Driving Excellence in the Public Service. Le training ibeka emalanga lamathathu, sacala ngabo-US evikini eliphelile nabo banemalanga lamathathu nabo-PS kuleli viki leli. La sibuke khona ukuthi ingabe bo-PS bangambambisa kanjani uhulumende ukuthi bacondze ukuthi nangabe usebenzise umbuso usebentela sive. Sibe netingcoco letibe impumelelo kakhulu ngoba besinema-speakers lamanye lachamuka eveni laseBotswana labake babo-PS. Nalabanye labachamuka khona lakithi eSwatini. Saba nema-presentations lamaningi lapha ku-Anti-Corruption Commission. Sibuka abo-perception survey ngetindzaba tekukhohlakala, sabuka. Umhlangano bewusekelwe i-United Nations Development Program. Lokhulumele bomabhalane, Dr Simon Zwane, utsi bayatibophelela babomabhalane ekutseni batawusebenzisana kute live lichubekele embili litfutfuke. Etindzabeni teSwatini TV, nginguBongozi Magagu lehhotela laseSpiki. Inkampani yaka-Tolaram Group itawuhlanyela imali engu-262 million emalangeni kwakheke ematfuba emsebenti latinkulungwane 300, 3000, ngenkampani ekwakha tinwele iLush Hair Care eminyakeni lesihlanu letako kusukela ngenyanga yeMphala kulomnyaka. Lokhu kuvetwe indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana, Manqoba Khumalo, lechazile kwekutsi loku titselo temhlangano wabosomabhizinisi lobewubanjelwe eveni leSingapore ngenyanga yeNhlaba kulomnyaka, lapho khona ingwenyama iNkosi Mswati wesitsatfu yakhulumisana nabosomabhizinisi ukuthi bete kutawuhlanyela timali kuleli. Hulumende wakuleli uyachubeka nekubuka tindlela tekwenta timphilo temaSwati tibe ngcono futsi titfutfuke, njengobe indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana, Mancoba Khumalo, seyimemetele kwekutsi inkampani yakaToloram Group itawuhlanyela timali kuleli kuphindze kwakheke ematfuba emisebenti ngenkampani iLush Hair lekhicita tinwele. I-Tolaram Group, lekungiletinye yetinkampani leti-based eSingapore, seyente sincumo emva kwalolu vakasho lwengonyama kwekutsi ito-investa la kaNgwane. Le nkampani ke lokunye lekwentako kwakha tinwele leletifakwako, iyatiproducer. Sesikusebentile ke lokunengi kwakhona, sekusemgceni. Kungako ke sesinesibindzi sekutawumemetela esiveni kwekutsi lo msebenzi utawucala ungakapheli lo mnyaka. Batawucala kusethapha kulenyanga yeMphala lo nyaka, enitawuba lapha eNgwenya, lapho khona sesibanike khona indzawo yekusebenta silive, lapho batawusebentela khona. Kuyasijabulisa ke kakhulu lokhu ngoba lenkampani lena itawutsatsa lo mkhicito wayo iwumikise emaveni laka SADC. Phase 1 wale project, laba bekunene batawufaka imali lenganga 67 million emalangeni, baqashe bantfu labangu 475. Batabe sebenta ke phase 2 na 3 isikhathi lesingu 5 years. Uma sebacedzile konke, sebafike ku full scale, siyakholwa ukuthi batabe seba investe imali leyengcako ku 250 million emalangeni, sebacashe nebantfu labengcako ku 3000. Indvuna ithi ibhizinisi yetinwele yenta imali lengu-240 million wemadola aseMelika ngeminyaka, itsengisa tinwele letingu-17,000 metric tons letitsengiswa emaveni lehlukene. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Ndlangamandla, nginambongwa Dube eMbabane. Live leSwatini selitawukhona kuniketa lizinga lelatiwa ngekutsi ngu-ISO 9001 ngemva kwekutsi inkampani lebuke emazinga kuleli, i-Eswatini Standards Authority, iniketwe imvume yekwenta loku yinhlangano yemazinga emikhicito esifundzeni lesisendasi ne-Afrika, i-Southern African Development Community Accreditation Services, pheceleti SADCAS. Lokhu kuvetwe indvuna yetiko temabhizinisi nekutsengiselana, Manqoba Khumalo, levetile kutsi loku kukhomba kutsi lenkampani ihloliwe yatfolakala kutsi kusebenta kwayo kusezingeni lelisetulu. Tinkampani takuleli angeke kusadzingeka kutsi tiye emaveni abomakhelwane uma tidzinga lizinga lemphahla lelingu-ISO 9001, njengobe indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana, Mancoba Khumalo, seyimemetele kwekutsi leli zinga selikhona lapha eveni. Umuntu lofuna kuba certified ku ISO 9001 eveni akasadzingi kuyothola i-accreditation board lebuya ngaphandle letamentela ukuthi abe certified, but sekangamsebenzisa SWASA internationally. Uma sewunestembu saka-SWASA ku-quality systems management ISO 9001, sibika lokwekuthi sekutawuba semthethweni and it will be internationally accepted. Siyakubonga kakhulu lokhu lokwentiwe ngiSWASA. Siyathandaza ke lokuthi kutawuchubeka kuchubeke kulamanye ama programs ngoba. Lama accreditation standards manengi. Inkampani lebuke emazinga kuleli Eswatini Standards Authority ithi isabuka kwakha lizinga lemikhicito lengena kuleli. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube Mbabane. Hulumende utawuboleka bosomabhizinisi labancane labashelwa timpahla tabo imali letawubasita kuvusa ibhizinisi yabo. Indvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana Manqoba Khumalo itsi labosomabhizinisi batawutfola lusito ngephansi kwesikhwama sekusita bosomabhizinisi labancane i-Informal Traders Revolving Fund. Bosomabhizinisi labancane labengako ema-400 balahlekelwe impahla yabo evikini leliphelile ngesikhatsi kusha endzaweni lapho bayibeka khona kaManzini. Litiko letemabhizinisi nekutsengiselana selilethe lusito lokubalekelela ngetimali ngemuva kwalesehlakalo. Lolu sito lwetfulwe indvuna yaleli tiko Mancoba Khumalo. Kunemali lesiyibita nge-Informal Traders Revolving Fund lebe ivele ikhona hulumende asita ngayo ema-informal traders asebenzisa FinCorp bayiboleka phindze bayibuyise bebayibuyisa ke njalo nga 6 months kuze kuthi nalabanye bakhone kuboleka. Sesente ke sivumelwano lesitsite na fund administrator long FinCorp lokwekuthi kwelekelela lamabhizinisi asivule lithuba lokuthi bangaboleka imali up to 5000 emalangeni yekuthi baphindze bacale emabhizinisi abo bawaphendle futhi. Kepha ke ngaloko ukuthi kunalesihlakalo sibone lokuthi le repayment period ayingabi kulo 6 months, ayibe ngi 12 months kuze kuthi kutakwehla le mali labayibhadalako ngenyanga. Thobile Dube wenhlangano yalabo somabhizinisi ubonga hulumende ngalolu sito. Ngiyabonga kakhulu kuhulumende, ikakhulu i-Ministry of Commerce, ngokuthi iphethe bosomabhizinisi labancane. Minister, bese sishaywa stroke khona nje lotshekile lokabi babidlana, but nje minister, siyabakhansela ngithine siswele ama-councillors. Besingacela ku-ministry ukuthi athumele nje yinye ikhansela masinemhlangano mane bakhansele kulokhu sitayiphatha kahle imali, minister. Nalele esiyikwenedako, minister, besicabanga ukuthi ndasilahla ngaphandle, sitayibhadala, minister. Litiko lithi labosomabhizinisi batawusitakala kulandzelwa imigomo yalesikhwama labatawusitakala kuso i-Informal Traders Revolving Fund. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube Mbabane. Bukeli, sitawubuyela ke endzabeni lesingene ngayo lethi-ke umhlonishwa Ndvunankulu Cleopas Dlamini uthi umsebenti wekubekwa kwamengameli welive leKenya kanye newase-Angola ube impumelelo lenkulu njengoba baholi labaningi base-Afrika babesekele labo mengameli lababili. Ndvunankulu bekakhuluma eKing Mswati III International Airport eSikhuphe ngemuva kwekufika kwakhe kuleli. Ndvunankulu Cleopas Dlamini sewubuyile kuleli ngemuva kwekumelela silo inkosi Mswati wesithathu emcimbini wekubekwa kwabomongameli eveni leKenya kanye naseveni leAngola. Sicale eveni laseKenya, edolobheni laseNairobi, lapha khona bekuyophakanyiswa mongameli William Ruto. Mengameli ke usanza kuwina lukhetho, njengoba sathi bekuphuma etindzabeni ukuthi lo mengameli lo uwine lukhetho. Kepha akusiyo umuntu lomusha kute politiki ngoba abevela khona ethemini lephelile angu vice president, kusho ukuthi beka deputy president wa mengameli Uhuru Kenyatta iminyaka lelishumi. So ucaleke naye i-term yakhe yokucala lapha ke sekenyukele esitulweni sekuba ngumengameli. Sahamba kahle kakhulu, sifike semukeleka kahle nasifikako eveni laseKenya. Sabuka ke ngakusasa sesivukela kulomcimbi lo besiye kuwo. Lapha umsebenzi wahamba kahle kakhulu. Bekunebaholi bemave lamaningi kakhulu, ikakhulu esifundzeni saka SADC. Ngacishe ngisibe baphelele bonke bemengameli, ngaphandle nje kwababili bathathu laba la eSouthern Africa, kepha nje bebaphelele. Bekukhona-ke nalabanye nje lababuya elsewhere in Africa lengasiko iphathi ye-SADC. Sakhona-ke nekwekuthi emva kwemisebenzi sihambe siyovusela kumengameli lomusha, simbingelele, sethule umlayeto wengwenyama lokumhalalisela phela ukuthi ingwenyama iyambongela ekuhambeni kahle kulo msebenzi. Wajabula-ke naye waRuto, washo ukuthi awu, simbongele ingwenyama ukuthi ize ikhiphe le delegation, utawuthola litfuba naye nasekatindadindile emsebentini kusovakasha tobona live lakaNgwane. Saseke nasesicedzile lapho, sesiyesuka ke silibangisa le eAngola, eveni lakhona, edolobheni laseLuanda. Nakhona kwakungumsebenzi lofana nako nalo besiye kuyo eKenya. Nakhona sithunywe ingwenyama ukuthi siyoyimelela lapho, nakhona bekubekwa khona mengameli. Ndvunankulu uchazile ukuthi live leSwatini linebudlelwane lobuhle nelive leKenya kanye nele-Angola. Etindzabeni teSwatini TV, nginguNelsiwe Ndlangamandla, nginambongwa Dube Esikhuphe. Libandla letemvelo selimemetele Gcina Dladla kutsi sengumphatsi welibandla lelibuke temvelo. Thabiso Nzuza kutsi senguye umphatsi welihlangothi letimali, i-Chief Financial Officer. Loku kwetfulwe ngusihlalo webhodi Mfanaleni Mkhatshwa emahhovisini alelibandla eMbabane. Libandla lebacondzisi belibandla letemvelo, ngekugunyatwa ngumtsetfo, selimemetele Gcina Dladla njengemcondzisi walelibandla kanye naThabiso Nzuza lotawubuka luhlangotsi lwetimali. Etfula labaphatsi lababili, sihlalo webacondzisi balelibandla Mfanaleni Mkhatshwa utsi labaphatsi batawubhekeka kutsi basebente tindzaba tetemvelo njengoba ilive nemhlaba libhekene nenkinga yekugucugucuka kwesimo selitulu. Since the establishment of this entity program director, it has been observed with concern how complex and crucial issues of the environment and climate change have so become on our natural world, in our economic development and on sustainable development, compromising the ability of future generations in meeting their needs, with millions of people across the globe suffering from the catastrophic effects of extreme disasters exacerbated by same. Gcina Dladla lose angumphatsi walelibandla letemvelo unikete sive kanye-ke nalelibandla lebacondzisi Tfolocina kutsi tindzaba letiphatselene nekulahlwa kabi kwetibi yintfo labatayisebenta kanjalo naleyo yekucinisekisa kutsi imifula yakuleli ibabete tibi. Issues of waste have remained a problem for us as a country. And in doing so, we need to make sure we bring all the innovation to address issues of waste. And we do have the opportunities that are presented by circular economy approaches to waste and things that we need to do in terms of addressing that particular issue. Thabiso Nzuza lobuke timali kuleli bandla ubonge lelitfuba latsite batawusebenta ngekutimisela. I do assure the Honorable Minister and the Management Board and the Executive Director that I will support them and work hard in driving the strategic objectives of the EEA to mobilize resources in order to reduce the heavy reliance on government subvention and to improve accountability, transparency and performance. Leli bandla libonge indvuna yetekuvakasha nendzaba temvelo Moses Vilakati kanye-ke netindvuna tembuso ngekubambisana naleli bandla njalo njalo. Etindzabeni kubika Sondomlangeni, nginathemba Shabangu eMbabane. Emalunga elikomidi lelibuke kusebenta kwetimali tembuso, iPAC, atsi lincane liphakelo leliniketwa inhlangano elibuke tindzaba tensha eveni. Lamalunga atsi loku kwenta lenhlangano ingakhoni kumikisa lusito kubantu labasha ngalokwanele, kantsi ngiyona ilikusasa lelive. Lamalunga athi sekusemalungeni ePhalamende ukuthi abambise lenhlangano ukuthi itfole liphakelo lelingcono. Litiko letindzaba temidlalo, emasiko nensha belivele phambi kwelikomidi lelibuke kusebenta kwetimali tembuso PAC ngalesihlanu, lapho lenye yetindzaba letivelile kutsi 75% weliphakelo leliniketwa inhlangano libuke tindzaba tensha iya emiholweni, kusale lencane letawusita insha. Umphatsi walenhlangano Makhosami Dlamini utsi lincane kakhulu liphakelo labalitfola kuhulumende, njengobe ulinganiswe ku-4.5 million wemalangeni. For the past 3 years, i-submission yethu ye-budget request etiko, nangila ukhumbula kahle, finance wami ukhona utangigudluta, has been around between 9 to 11 million for the past 3 years. Ama-request lebesiwafaka in terms of budget request kuze site ukhona kubamba le ama-programs lesinawo kule budget lesinayo. Sihlalo vele ngeke akusakhona lokuthi sifike kuto tonke letinkundla tong 59, ngoba ngetulu kwalo sigadzeke ukuthi bese sibana nako lesithi ngema-regional offices, sitokhona lokuthi le decentralization le kulama regions icine. Kwanyalo sinalinye lo office, sihlalo, liseshiselweni. Lokhu bese kwenta ngazuthi kubukeka ngazuthi leshiselo kuyona ngazuthi isebenza kangcono kunaletinye tigodzi. Elibonjeni sesikhulumile nabese regional office, babe RAMC wasithembisa lo office, kodwa sekude le mali yekulisukumisa nalo lelo office. Emalunga ayilobolile lendzaba. Asifuni i-situation whereby le operation cost igcine seyena ningasendi lutho, uyabona, le which is lo 1 million lo salako, ngizawugcina senihlala nidlala emakhadi ningendi lutho because you can't implement the programs. We need also to recommend kuka-finance kwekuthi i-budget ye-youth asebayiconsider. This is the future of the country. Ungabota CEO ukuthi nakayibuka le entity isatawuba sustainable yini? I-youth, Chairman, ingumgogodla walelive and i-youth is the future, Chairman. It's surprising ukuthi le youth council ingaba na 5 million to run ema-offices awo. Malunga atsite kungaba ngcono nayingangetwa le mali ifike kulo 11 million emalangeni lehlale imfuna njalo ngeminyaka lenhlangano, kuze itawufinyelela kuto tonke tinkundla kusitakale insha. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela ePhalamende. Indvuna yelitiko letisebenti nenhlalakahle yato Phila Buthelezi seyinikete libandla lebacondzisi besikhwama sedlelandvongeni umsebenti wekucedza kushintsha lesikhwama kutsi sibe sikhwama semhlalaphansi. Buthelezi bekakhuluma nakumemetela libandla lelisha lebacondzisi lesihlalo walo kutawuba nguMduduzi Gina. Indvuna yelitiko letisebenti nenhlalakahle yato Phila Buthelezi seyimemetele bacondzisi belibandla lesikhwama selidlelandvongeni i-Eswatini National Provident Fund. Indvuna icele lelibandla kutsi lisebente indzaba yokushintshwa kwalesikhwama kutsi sibe sikhwama semhlalaphasi. Ibhodi lensha lesinayo kusuka nyalo kuya embili iminyaka lemithathu, ibhodi ime ngalohlobo: sihlalo wayo kutawuba nguMduduzi Gina lo suka kaThukhoso, asekelwa nguMaziya Bheki from BE. Siphinde sibe nayo Mlangeni Inathi lobeka khona itolo solo lunga kule board. Sinaye Buhlebe Majaha, babe Du Point from First Week. Sinaye make Maureen Kambule nalo jayedzala babe Du Point belikhona itolo. Make Maureen Kambule abekakhona itolo, abuya kaThukhoswa. Babeshongwa losevile naye njengashemene kuleli bandla, uyabuya kuleli bandla, uchuba wona umsebenzi. Babe Mashumi from Foswato. Sinamake Dlamini Khanyisile etiko laka finance, naye ngilobuyabo. Sina Dudu Ndzinisa ngilobuyako bekakhona ebhodini itolo. Mthunzi Shabangu ngilobuyako. Sinamake Mdluli Thuli lokunguye lolunga lelisha kule board. Sithi nje ke nebakithi nigcina ngaye umntwana enkosi lo bang lo sebenza nayo iboard CEO abekakhona. He has been here for some time. Cishe i-composition yalolu bandla ime ngalolo hlobo. Umuntu anganxusa nje ukuthi libandla lisasebenza, sijinge sichubeke sisebenze ngekubambisana. Sihlalo walabacondzisi Mduduzi Gina uthi live lelinaka inhlalakahle yebantfu labadzala libangu lelibusisekile futhi lelinekuthula. The rolling out of pension benefits to citizens, it stands at the core of deliverables for a responsible government. It is our understanding as well that a country that takes care of its elderly citizens is a country that would want to attract blessings and protection and stability from social ills if those of the elderly are being taken care of. Umphathi walesikhwama umntfwana Nkosi Lonkhokhela uthi leli bhodi leliphumile belibabambisa kakhulu ekuthenini lesikhwama sithuthuke sifike esigabeni lapho sikhona khona. Lesikhwama sinemphahla lelinganiselwa ku-5.5 billion emalangeni. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni nginathemba Shabangu eZulwini. Keli kulesikhathi sitawusatsa likhefu siye emakethe, ungayindzawo ngoba sitawubuya emva kwemakethe tisekhona tindzaba. I am Eswatini at the Luju Festival. I've just done my demonstration and it was on fire. I take it you love cooking at home. I bake a lot of cakes. Dun, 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 dun. There's such a vibe here, and what I'm loving is the fashion, the food. It's just this really amazing combination of lifestyle, understanding, acknowledging, and celebrating what makes us different, what makes us diverse, but also what makes us beautiful as Africans. I just won the junior chef competition. I was very excited because cooking was one of the most favorite things I love doing. All right, let me start with my first recipe. I've got some raspberries that go on top and some mint. We love, love, love Luju. It's a beautiful thing, it's a beautiful theme, and I think it should be a daily theme for Africa from here on into the future. ShopRite's biggest promotion is back. It's Big Red Weekend. For this weekend only, get up to 50% off on deals like Pampers Value Pack Nappies, only 129 Emalangeni. Omo Hand Washing Powder, just 45 Emalangeni. 2 Colgate Triple Action Toothpastes, only 22 Emalangeni. And Always Sanitary Pads for just 15 Emalangeni. Big Red Weekend, only at ShopRite. There are thousands of reasons to smile with the Spar Rewards Grand Cash Giveaway, where you can win instant cash for what you want most. Plus, get amazing savings like 2-liter Spar ice cream, for only $50.99 or Red Bull Energy Drink. Buy any two for just 22 Emalangeni. Win your share of thousands in cash instantly with the Spar Rewards Grand Cash Giveaway. Only at Spar. Mukeli, asiphindze sikwemukele solo sabukele tona ke tindzaba lapha ke Swatini TV. Kulesikhatsi ke sitawubuka ke letenteka kulamanye emave emhlaba. Lomuhla inkosi yemaNgisi Charles wesithathu ivakashele live leWales emsebentini lochubekako wekulungiselela kufihla lobeka indlovukati yemaNgisi Queen Elizabeth wesibili. Inkosi yemaNgisi ke iphekeletelwa ngumndeni webukhosi bemaNgisi. Umndeni webukhosi bemaNgisi itolo uhlanganyele nesive etifundzeni letahlukene lapho beyomukela khona imilayeto leminingi yekulila lebhalwe sive. Lamanye malunga lomndeni avakashele indzawo yemtapo wetinqwadzi iManchester Central Library lapho afike afundza aphindze asayina tinqwadzi tekulila nato letibhalwe sive. Kantsi lomhla losayinkosi yalelive umntfwanenkosi Charles wesithathu ubhekise emabombo eveni leWales lapho achubeka nelihlelo lwekuvakashela emave laholwa bukhosi bemaNgisi. Umntfwanenkosi Charles ulivakashela kwekucala lelive ngemva kwekube abekwe kulesihlalo sebukhosi. Kulolu hambo inkosi yemaNgisi kanye nemalunga emndeni walobukhosi abahambe inkonzo yesikhumbuto yendlovukati yemaNgisi esontfweni leLandaf Cathedral edolobheni leCardiff. Ngakulokunye, umbiko wenhlangano kaMhlabuhlangene International Labour Organization we-Global Estimates of Modern Slavery utsi balinganiselwe etigidzini letingema-50 bantfu labangena emishadweni nasemisebentini ngekuhlohlobetelwa mhlaba wonke. Letibalo tikhomba kutsi batigidzi letingema-28 bantfu labafucelwe emisebentini lengalungi. Kantsi labangeniswe emishadweni ngaphandle kokube bavume batigidzi letingema-22. Lo mbiko utsi linani leliningi lebantfu labafakwe emisebentini yekuhlukumetwa litfolakala emaveni lasatfutfukile. Kantsi labantfu ngulabasuka emaveni abo bayofuna ematfuba emisebenti kulamanye emave. Ngaleyo ndlela babese bawelele etandleni tetinswelaboya bashushumbiswe. Sihlalo jikelele wenhlangano i-ILO Guy Ryder utsi kushaqisa ligogo kubona kutsi lizinga lekuhlukumetwa kwebantfu ngaletinhlobo alehli. Ngaleso sizatfu kubita kutsi bohulumende bashiqilele noma babukete imigomo nemitsetfo. Ryder uchubeka utsi bohulumende bemave ngeke bakwente kube imphumelelo babodvwa, kepha badzinga kutsi tinhlangano tetisebenti netebaqashi tidlale lichaza. Umbiko wetangephandle uhlanganiswe ngithando kuhle Mdluli, titfombe tibeka France 24 naka VOA. Umphathi wenkampani letfutfukisa bosomabhizinisi labancane iSedco Khethiwe Mhlanga uthi imikhicito yabosomabhizinisi labancane kufanele sale iba linani lelisetulu etitolo letinkulu takuleli. Mhlanga-ke bekakhuluma ngesikhatsi lenkampani sayina sivumelwano nenhlangano yamake longumlimi. Ngenhloso yekubambisana ekufukuleni bosomabhizinisi labancane lababalimi, inkampani iSedco nenhlangano yamake longumlimi seyisayine isivumelwano sekusebenzisana. Umphathi wenkampani iSedco Khethiwe Mhlanga uthi bantfu labasha bawasukumele emabhizinisi ekulima kute imikhicito itawuba nguleyanele etitolo letinkhulu takuleli. Doing what we are expecting from them, which is providing food not for the household only, but also for the nation at large. And we appreciate the hard work that they have been doing over the years. We just now need to see them growing to excel and become more commercial farmers. We want to see their produce in our retails. That's what's critical for us. Sonia Paiva longumsunguli wenhlangano i-Women Farmer Foundation uthi lenhlangano ibuke kwesekela kakhulu insha kutsi ikhone kulima ngetebuchwephesha. I think that we need to change the face of agriculture to entice the young people to venture into the markets. I see a lot of opportunities in value addition, in climate smart agriculture, climate change, and of course, all our young people are actually highly educated. Lesivumelwano sisayinwa ngelusuku lapho balimi bebakhangisa ngemisebenti yabo. Labalimi badvumise lelitfuba labaniketwe lona ngulenkampani ibambisene netinhlangothi lesebentisana nato. Sikhathi lesiningi vele le mikhicito yethu siye sishode ngale market. Sibona litasisita kakhulu ngoba umuntu nje nakangca la sotawati ukuthi kunamake Simelane noma kunamake Sukati ku endzaweni lengikuthi lo wenta kwekuthi. Khutsate kakhulu ne-youth kuthi ingahlali phasi, ayisukume kona loko lokuncane itawuphila. Nami ngiyakhona kutiphilisa, ngifundzise nalabanye labakhona ekhaya labangakhoni ukuthi baphumelele phambili. Kwangahamba kahle kule minyakana lephambili ngelesikhathi se-COVID. Unyalo mntaka baba kuhamba kakhulu kakhulu. Tinkukhu tasemakhaya batifuna right and left, right and left, batifuna ngala nangala. Inkampani iSeedCo seyiceceshe balimi labafukamelwe inhlangano yamake longumlimi labange-30 ngetebhizinisi. Etindzabeni kubika Sondomlangeni kunaThemba Shabangu kaManzini. Umbuso uyasiphikisa sicelo sekutokela ngephandle lesifakwe ngulungelo Malusi Zikalala loboshelwe tinsolo tekwetama kubulala singani sakhe. Lo msolwa loneminyaka lengama-20 usolakala ukuthi wenta loku ngekugwaza lesingani sakhe emahlandla umtimba wonke ngenhloso yekumbulala. Lendzaba-ke isembi kwelijaji Doris Shabalala. Umsolwa lofuna kuyofundza ekolishi letebuchwephesha leliseMbabane eSwatini College of Technology Lungelo Malusi Zikalala waboshelwa tinsolo tekutsi wetama kubulala singani sakhe temalangeni Pretty Dlamini ngelisondvo. Zikalala uneminyaka lengama-20 usolakala kutsi loku wakwenta kalamgabhi ngekutsi agwaze lesingani sakhe emahlandla umtimba wonke ngenhloso yekusibulala. Zikalala sewufake isicelo sekutokela ngephandle enkantolo lenkulu lapho avete khona kutsi angeke alivumele licala noma selitekwa. Lomsolwa utsi umsulwa kuleli cala labekwe lona. Zikalala utshele inkantolo ukuthi uhlala ekhaya kubo eMhlabubovu nebatali bakhe kantsi futsi ute lenye indzawo langabalekela kiyo ngaphandle kwekutsi ahlale khona lapha eveni. Lomsolwa uvetile nekutsi usemusha kantsi futsi usamele kutsi abitelwe luhlolo lokuyofundza ekolishi letebuchwephesha iEswatini College of Technology kule nyanga. Zikalala utshele inkantolo kutsi kugcinwa kwakhe esitokisini kutamenta alahlekelwe litfuba lekubhala loluhlolo. Lomsolwa utsi loku kungamenta nekutsi alahlekelwe litfuba lekutfola imfundvo lephakeme. Lomsolwa wengete nekutsi angeke akhone kufundza abe ahleli esitokisini. Umbuso uyasiphikisa lesicelo. Lendzaba isembi kwelijaji Doris Shabalala. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela enkantolo lenkulu. Sewufike emaphetselweni umkhankaso lowendvulela Luju Festival Campaign letawuba mhla tinge-30 enyangeni yeNyoni kuya kumhla lolunye enyangeni yeMpala eminyakeni losetulu. Lo mkhankaso loholwa libhange le-Standard Bank libambisene ne-Eswatini TV bowungenelwe ngu-USAID, iLook Commission kanye na-PSI edolobheni laseSpiki. Sive sasesipiki sikhombe lisasasa nekutfokotela umkhankaso weLuju Festival lapho khona besihlonyeliswa ngemathikithi ekungena kulomcimbi lotawuba mhla tinge-30 enyangeni yeNyoni uyawuphela mhla 1 enyangeni yeMphala eminyakeni losetulu. Uchamuka ehhovisi lelibuke tekuchumana e-Standard Bank noma wethu Jonga utsi labo labatawuba yingcenye yalomcimbi batawubhema bakholwe. Namuhla besiphumile sikhanekisela eSpiki. It's part of our Luju activations labe solo siwenda kusukela mhla ka-12 August solo sacala kwenta ama-activations, sacala eMbabane, sesivakashile eGable, sesivakashile kaManzini, eBig Bend, esimunye besikhona khona kuleli viki leliphelile enhlangano. Namuhla-ke sitoyivala sitosula inkhundla la Spiki. Basically sihamba nawo onke ama-partners ethu eLuju. Sihamba naye USAID, who is one of our health partners. Babambisene na Luke Commission, babambisene na PSI, Standard Bank, of course, with the Be the Future campaign. I'm sure seniyivile ngayo le campaign, besolo sikhuluma ngayo emsakatweni, kubomabonakude, emaphepheni, ku-social media, noma-ke kuwo emakhasi ethu abongqongqomshina, besolo sikhuluma ngayo the Be the Future campaign, lapho khona simise basically our digital hub lefaka ekhathi mobile banking, online banking, unayo our Sibekelo account, as well as many, many other digital offerings that are part of the Be the Future campaign. Sinaye ke na Eswatini TV, which is one of our partners. Sibambisene naye Eswatini TV, labantu ba-broadcaster, of course, lo msebenzi lomkhulu wa the Luju Festival, the fourth edition of the Luju Festival that will be coming to you on the 30th of September to the 1st of October. Banengi ke labantu abebakhona gracing the stage ya the Luju Festival, lokufaka ekhathi Zakes Bantwini, Ami Faku, Simisi from Eswatini, Original from Eswatini, and many other hot artists latabe akhona, mbukeli ekhaya. Jonga utsi njengenhlala yenta sive sitawutfola litfuba lekutijabulisa kusukela ekudleni nekubona abahlabeleli lababuya eveni labomakhelwane labafaka ekhatsi Zakes Bantwini kanye nalabanye labanyenti. Etindzabeni teSwatini TV, ngengibongosi Magagule, Sipiki. Mukeli, kulesikhathi asibukeke umbiko wetimali. It can be. Kutemidlalo, licembu lembabane Highlanders seliphumile endzebeni ye-CAF Confederations Cup preliminary round kulandzela kukhala phansi ngemagoli lamabili ecandzeni emlenteni wesibili nabadlala nelicembu le-Royal AM yaseveni laseNingizimu Afrika. Umlente wesibili-ke udlalelwe enkundleni yeMoses Mabhida eThekwini, kantsi-ke emlenteni wekucala lamacembu lamabili adlala ngekulingana ngelicandza ecandzeni enkundleni yesive kaSomhlolo. Umqeqeshi welicembu le-Royal Leopard Edwin Mathebula uthi licembu le-CFFA yaseveni laseMadagascar labayodlala nalo emlenteni wesibili wendzebe ye-CAF Champions League lingulamanye emacembu labe lukhuni kudlala nawo solo bacalile kudlala eAfrika, kungako badlali bakhe kumele batimisele emlenteni wesibili. I-Royal Leopard kubheke ukuthi idlale naleli cembu enkundleni yasive kaSomhlolo ngemgcibelo kulandzela kuncoba umlente wekucala ngemagoli 3-2. Lecembu le-Royal Leopard litawutfola litulu nelicembu le-CWFA eseveni laseMadagascar emdlalweni wendzebe ye-CAF Champions League preliminary round enkundleni yesive kaSomhlolo. I-Royal Leopard evikini leliphelile yaphumelela ngamagoli 3-2 khona eMadagascar. Umqeqeshi welicembu le-Royal Leopard Edwin Mathebula utsi licembu le-CWFA lingulamanye lemacembu lalikhuni kudlala nawo, kantsi kungako emlenteni wesibili kumele kutsi badlali bakhe batimisele. I think in Madagascar we didn't know how they play. That is why maybe we came with the approach, a defensive approach, where we defended too low and tried to catch them on a counter, up until we read them and realized their weaknesses. But for tomorrow's game, I would like to divulge their weaknesses, lest I give them the opportunity to correct it. Kantsi umqeqeshi welicembu le-CWFA TT utsi emaphutsa labawenta emlenteni wekucala sebawalungisile. What is the team? Royal Leopard, and we have any surprise at first leg. We have working about it, fixed our mistakes, and we are ready for the game to tomorrow's day. Kantsi umlente wesibili utawudlalela enkundleni yesive kaSomhlolo. I-Royal Leopard noma ingadlala ngekulingana itawuchubekela esigabeni lesilandzelako. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini eMbabane. Sihlalo welibandla lelibuke kuchutjwa kwelukhetfo i-Ethics Committee enhlanganweni lengamele umdlalo webhola kuleli, Siphosini Dlamini utsi luphenyo loluphelele lwentiwa kubuka kutsi labo labancunyelwe kungenela lukhetfo lasihlalo wenhlangano lengamele umdlalo webhola esifundzeni sakaHhohho bafanele nekutsi balungele yini. Kusayiwe elikhethweni lenhlangano lengamele umdlalo webhola esifundzeni sakaHhohho, libandla lelibuka kuchutjwa kwelikhetfo i-Ethics Committee seyikhokhe emabito alabo labancunyelwe kungenela lelikhetfo. Esikhundleni sekuba ngusihlalo walenhlangano labancunyiwe kunaNigel Shongwe kanye nalowake waba ngusihlalo Comfort Shongwe. Sihlalo welibandla lelibuka kuchutjwa kwelikhetfo i-Ethics Committee Siphosini Dlamini utsi balentile luphenyo kubuka kutsi laba lababili kumele yini balingenele lolu khetfo. Certain timelines which are actually provided for in the relevant statutes. And the first process is that of the nomination, that is the nomination process. It's common cause that the electoral process started off by submission of the list of nominees. And having submitted the list of nominees, then the ethics committee had to conduct an eligibility checks where all the nominated candidates in line with Article 7 and Article 8 of the Electoral Code of 2021. And to that end, it is worthy to mention at this point that some nominees passed the prerequisite criteria, whilst unfortunately other nominees were not successful. And this is due to a number of reasons, ranging from either failure to submit all the relevant documents or some of the necessary accompanying documentation, whilst others submitted the wrong documentation. And we take this opportunity to mention further that nominees were given sufficient time to submit the required documentation. Kantsi kuletinye tikhundla letitovotelwa lisekela lasihlalo walenhlangano, mabhalane lomkhulu walenhlangano, lisekela lamabhalane, lobuka timali talenhlangano kanye nelilunga lelikomiti lalenhlangano. Lolu khetfo lwalenhlangano litawubanjwa mhla ka-25 ngenyanga lesetulu emhlanganweni lomkhulu walenhlangano. Kantsi laba labancunyiwe akukabhekeki ukuthi bakhankase. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini eMbabane. Atiguci tinani mbukeli, sitibeka lapho-ke talomuhla. Siyabonga kakhulu-ke kuhlala nathi sisakwethulela tona. Umbiko wesimo selitulu utawulandzela. Busuku bakho abebuhle, usale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.